Right, bros, chi'n barod? Yeah, let's do this! Hello? Oh. Beth yn deall sut ti defnyddio'r un? Oh, dwi'n starfo fan hyn. Starfo. Pryd mae bwyd yn barod, te? Wel, mae'n flin ti fi, mam, ond dydy'r bwyd ddim yn cwco ar ben ei hun, a dwi ddim yn cael lot o help fan hyn, iawn? Ie, wel, ti'n gallu cyfri fi allan. Fi wedi cael llawdriniaeth ar fy nglin. Bionic woman maen nhw'n galw fi nawr. Oh, na i helpu. Gorau mynd. O, diolch blodyn. Ei, ble mae Jack? Wel, mae'n siŵr o fod na'n star y chwaer ar y gemau. Jack, dere lawr blodyn. Right, bros, chi'n barod? Yeah, let's do this! Siŵr bod fi wedi anghofio cwco rhywbeth. Oh, go on. Oh, Jamesman! Be ti'n neud, fam? Jack, tyd ma nawr! Oh. Sorry, bros. Fi gorau mynd. Mam yn mynd like crazy lawr star. Right, Merry Crimbo dudes, na i weld chi Kimbo here like? Yeah, sound safe, bros. Yo, what's up teulu fi yma? What's happening? Jack, na ddigon nawr iawn. Dim mwy o gemau. Mae'n amser i wario dy teulu. O, be? O'n i di deud i'r boys yn ei chwarae ar ôl. Wow, mae'n an world record. Mae grandad yn cysgu yn barod. So ni di cael bwyd eto. Bron yn barod nawr. Ble mae tunes te? O, ro bach o Rhys Meirion ymlaen. Och, mae fe'n lyflu. Mam? Na, sori, fi'n dewis, my dudes. Os gennych chi grefi yn y tŷ yma? O, na fe, y grefi! O'n i'n gwybod oedd rhywbeth arall. O na, o diar. Sdim grefi. Dim grefi. Wel, os o'n i'n in charge o'r clogino, syna grefi fi'n dweutha chi. O, na i mynd efo fe, man iawn. Paid â phoeni. O na, tydyn ni ddim yn gallu neud dolyg heb y grefi? Yeah, no way. Grefi fel y best bit like. Dim grefi, dim crimbo. Man, cer i siop like. Sdim siop ar agor nawr, topsyn. Mae'n diwrnod dolyg os o rhaid i fi atgoffa ti bod e'n diwrnod dolyg. Mae pawb adre yn cael bwyd efo'i teuluoedd, efo grefi. Delicious. O, mae'n iawn. Na i just pigo draw i ti, Martin, i holi am fach o grefi. Na we. Be? O'n i'n meddwl o'ch chi gyd eisiau grefi. Na fe, fi methu ennill. Na i ddod o mewn bach, iawn? Mwy fel awr. Wel, siwmai a Nadolig llawen. O, helo, Martin. Siwr o ti? Fi yma achos... Fi wedi bod yn cwco yn y gegin ers 5 o'r gloch bore yma. Chopo, pilio, stwnsio, torri bach mwy. Neud hwn, neud hwnna. O, does dim stop a fi'n dweud wrth y ti. A eleni ydy'r 5 flwyddyn fi wedi cynnig i wneud y coginio dolyg. Wel, never again, I tell you. Ti wedi gweld unrhyw Christmas specials flwyddyn yma? Wel, yn y tŷ ni, ni'n cael yr oedolion yn gwybod mas eisiau watcha bach o Gavin and Stacey. A kids, maen nhw eisiau wylio cartŵn. A be dwi eisiau? Wel, dwi eisiau bach o help yn y gegin. Ond ys dim i cael mynd un wedi wrth y ti. Pa mwy ti yma eto? Meg, carry all the make-up. Mae grandad angen makeover. Barod yn
every year.